In manusiya' nalulumus sin kalipagahan ha pagpataud. Nalulumus in manusiya' ha kalipagahan sin pagpataud. Awn dayn kanila magpataud alta', di' na makatunga'. Awn dayn kanila magpataud kawasa. Awn dayn kanila magpataud tubu' anak. Awn dayn kanila magpataud asawa. Awn dayn kanila magpataud astana'. Awn dayn kanila magpataud tindug. Awn dayn kanila magpataud panyap iban parhiyasan dunya. In katan sin amu in nasabbut natu', iban pa sin kaibanan pagpataud, langkum siya ha kabtangan takathur. Langkum ha kabtangan takathur magpataud. Kunu' in manusiya' makatunga' dayn ha kalumusan yaun. Kunu' makabati' dayn ha tugan yaun. Laung sin Tuhan, حتى زرتم المقابر. Makatunga' hadja dayn ha kalumusan, bang siya dahun na pagtambilingan sin kausugan pa lawm kubul, ubus ampa siya tanumun, mig na in tau ampa siya makasayu, bat in siya tuwi' nalulumus sin kalipagahan iban kaligapan sin dunya. Dayn ha sabab yadtu in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha waktu biyatbat niya in ألهاكم التكاثر, unu in agi niya? Laung niya, يقول ابن آدم مالي مالي مالي. ليس لك من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت، وما سوى ذلك فتاركه للناس. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ha waktu biyatbat sin Nabi in ألهاكم التكاثر, unu in buli' kabtangan bayta' sin Nabi katu'? Laung niya, imiyan in anak apu' Adam, in agi niya, مالي مالي مالي, alta' ku, alta' ku, alta' ku. Hawnu niya hipamung duun ha naja' sakaratul maut? Mayta' niya hipamung in panghati niya, in alta' da in hambuuk, makajari mamis in katan. Sambil in kasannyangan ha kamatay mabis in alta'. Nagkamali siya tuwan. Wala' niya natali' in parkala' yaun, mataud di' mabis in alta'. Manjari umulak مالي مالي. Sambagun siya, duhung na kaw ha pagdabdaban mu. ليس لك من مالك إلا ما أكلت. Wayruun da tuwan nahasil mu, nahampit mu ha alta' mu, malaingkan hambuuk dayn ha manga ini. Ikaisa amu in nakaun mu, أفنيت, nahansul na. Wayruun na timanda' in di' yaun nakiyubul mu ha lawm lupa'. Yaun na biyugit mu ha kadagat-dagatan. Yaun na tiyanum mu ha kapisak-pisakan. أو لبست فأبليت. Atawa nakabi kaw panyap. Duun na ka tamungun, duun na ka unu-unu. Hawnu na in tamungun mu, hawnu na in panyap mu, nahinang na dagmay, naraan na, di' na ikapaglagi mu, di' na kagunahan mu. أو تصدقت, atawa nakapagsadakka kaw, فأمضيت, amu yadtu in kagunahan mu, SS mu ha adlaw mahuli. Bang in ikaw di ha dunya masusa, paglaas mu ha umul labi ka'numan, hisabulak na kaw sin parinta, di' na kaw patrabahuhun. In hangad hulat mu ra kuman in binipisyu mu, in hangad hulat mu ra kuman in pinsyun mu. Na mayta' wala' mu natali' ha kubul magguna kaw pinsyun? Sabab ha kubul way na pagpuasa, ha kubul way na pagsambahayang, ha kubul way na pagkaginisan. Retired na kaw ha pagpuasa, retired na kita ha pagsambahayangan. Magguna ra kuman kita tuwan bang awn kiyasadakka ta di ha dunya, bang awn kiyapagnapaka ta ha fi sabilillah. Bulan Ramadan, kagunahan pagbungahun natu', in Ramadan natu' hipu' sin sadakka. Ha supaya muwi' pa hadarat sin Tuhan in Ramadan, nagdara sin katinggihan, kalabbihan, duun katu' karna' hipu' ta siya sin sarayaw-rayaw bunga mahasil ta ha hadarat sin Allahu Ta'ala. وما سوى ذلك فتاركه للناس. In mapuas dayn ha manga alta' piyaglugligsan mu, di' na magtahay tuwan in sullit mu, hibin mu ra ha anak ampung mu, hibin mu ra ha manga anak suring-saingsing mu. Marayaw sadja bang in suring-saingsing mu kiyabinan mu mag-ibadat. Nausal niya in alta' pusaka' mu pa hinang marayaw. kiyapag-amal ibadat, nagdapa'-dapa' na kaw iban sin anak mu. Sa' bang niya na usal tiranan kiyapagmaksiyat, tiranan kiyahinang liyangan sin Tuhan, nabinsana' na in anak piyusakaan mu, malapay sambil in ikaw namusaka, angsu sin kabinsanaan nahinang sin anak mu. Amura tuwan in mahasil natu'. Dayn ha sabab sin yadtu, kapatut in subay natu' bitsarahun in parkala' ini. Karna' ha jaman natu' ligap, ayaw pa in di' maligap in bukun na mag-ibadat. Walaupun isan in tiya' igap, hangkan laung sin Tuhan, اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Masuuk na tuwan in pagsiksa' ha manusiya'. Siksaun ha adlaw mahuli, sa' masi in manusiya' nalulumus sin kaligap di ha babaw sin gumi, makasayu hadja siya, bang siya tuwan umalup na ha hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala.